wala sa katotohanan. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Host, Professor Edgar Parameda. Okay mga tugang, maraming na aga po sa Indo boss. Medyo na late kita. May face-to-face na. Alawig sa biyahe. Anyway, maraming na aga po sa enterong parantabay para healing. Tigdi po naman sa tuyang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Siyempre pa sa pagharang giraray kan sa kuyang partner, si Professor Edgar Barameda. Wow, partner, congratulations ha. Ano na ini? Yun na ini si partner ang Dean, Decano kan CBEM diyan sa Daraga Campus. Yan. College of Business, Entrepreneurship and Management. Tama? Congratulations partner sa imo. Mga tugang kita po mag-iriban sa channel alas 11 nin pagkaaga. Digdi po naman sa programang pang-simanal kada aldaw nin Huwebes. Ang programa kan Bicol University Extension Management Division sa pamayon ni Professor Rowena Weng Soilo asin sa iyang mga staff diyan po naman sa nasambit ng opisina. Good morning po sa Indo boss. Siyempre man good morning sa enterong personalis mga opisyales kan Bicol University sa pangilot kasabuyang presidente na si Dr. Arnulfo Noli Mascareñas asin good morning man po sa sakuyang dean si Dr. Leticia M. Lopez. Sa liwat ilang sa inyong amigo Seth De Matera sabayan po nindo ako. Kunya pag-aga mga tugon dito na parhaluyon. Yaw na po sa ibong linya si Dr. Renan U. Bobiles. Siya po sarong faculty researcher kan Bicol University Tabaco Campus. Siguro ang pag-urulayan niya mo ining mapalapit sa tuna. Ano? Sa tuna. Lahat-lahat niya itong lumawag sa linya. Ang sa tuyang bisita ngunya na pagkaaga, higi po naman sa tuyang programa. Uy, kung tapalan ang pagkakataon na ini ha, gusto niya itong kulibaton, i-remind ang enterong mga nag-e-erok dyan sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Ito pong harani dyan sa 6 kilometer radius permanent danger zone. Ingat-ingat po kita itinaas na naman po kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS nagluluwas, nagsasakat, no? Kaya yan po ang pinagbasihan tangani na istaas ang alerto kang bulkan sa level 1. And nag-coincide man mga tugang, pagtaas kang alerto kang mayon from 0 to level 1, ibinaba naman po mga tugang ang alert level kan bulusan from 1 to 0. Bulusan dyan sa Sorsogon. Yan. And siyempre pa, pipaingat niya taon sa tuwing mga kababayan sa mga pagbigla-bigla po bagang paguran, pagbaha talyan sa Camarines Sur po, igualing sarong makaturtres din na naman na pangyayari na sarong pong teacher, sarong public school teacher ang medyo na disgrasya mga tugang, nakasakay ni sa bike, kaya ba sa sarong pang teacher, garo inanod so teacher na nagdadarayata kang bike, buminaba siya, pigliligtas niya sa kaiba niya, daing swerte siya po lugod so inanod, as in na nako siguro nangyari ini mga tugang kan sarong aldaw, mga bandang hapon na nako aso lawas kang biktima, banggi na po. Yan. Condolence sa pamilya. Okay? So yan, pigalasalat niya ito mga tugon. Siguro po si Dr. Renan, medyo siyempre di kita nakaabot ka sa bagong atab. Bali, iguanang una ng ibang ginibo. Iguanang unang ibang ginibo, iguanang unang ibang kinuti-kuti. Bata baga mo niyan, nasa ano mo niyan, nasa ISO mo niyan ang ISO audit ang Bicol University. Kaya medyo sibot po ang mga personalized ko niyan kan Bicol University. Yan, mga tugang. And siyempre pa, gusto niya itong i-welcome ang gabos pang estudyante kan Bicol University, mga tugang. Nasa ngunyan po, iguana talaga nin mga face-to-face na interactions. Iguana, sa dating mga rooms o campus na empty with students, ngunyan makakadangog-dangog ka na naman nin mga boses, kan mga estudyante na nagkukurumustahan,
naguro-huruntahan, pagdainin klase, ha? Yaon dyan sa, kuyan, sa laog kan mga campuses, as in sa luwas ni mga classrooms. Yaon na, pisa niya sana ako ni Manager Digdi. Yaon na po dahil si Dr. Rinan Bobiles. Yan. At alatong ko din na sa monitor, talay pa luluwas si Sir. Ayan na, yaon na si Dr. Rinan Bobiles. Sir, Sir Res Rinan, good morning po. Go ahead po. Ano ka na po? Live ka na, nahiling ka na po sa TV monitor kan Veritas TV. And nadalangog kita gabos sa mga outlets kan Veritas as in kang Bicol University. Go ahead po, sir. Good morning po. Maraming aga po, Sir Seth Di Matera. Yes, sir. Okay po. Sige, sir. Kumusta po, sir, ang Tabaco Campus? Kumusta ka mo dyan? Okay naman po. Although, ngunyan po, tayo pa man actual face-to-face kasi September po yung schedule namin na magkakaroon kami ng face-to-face. Medyo blended learning yung approach na ginagawa namin dito. Okay. Sige. Sige, sir. Ano, sir, ang pag-ulay-ulayan tangon niya na pagkaaga, digdi po naman sa tuyang programa sa Veritas, programa kan BU Extension Management Division. Go ahead po, sir, kung anong topic tayo. Tungkol ini sa tuna, karon nagutom ako. Apaka hindi ko kang, ano ka subag, rider sa, digi sa monitor. Okay po. Ngayon po na aga, pag-urulan na po about yung biology and fishery ng tuna. So, share ko po yung slide na gini ko po para matuwangan po ang sa discussion tungkol niya na yes, sir. Go ahead po. Go ahead. Sige, alat-alat ang slide ni sir. Isi-share sa tuya mga tugang para maging ma-augment ang sa iyang discussion about the biology of tuna. O dyan baga sa may parting iyang kadagatan na yung kantiwi, ha? Dakol dyan ang tuna, ha? Tuna fish. Po, tama ka po, Sir Ted. Okay po. Nahiling na tabi yung slide. Dahil pa po, sir. Dahil pa. Dahil pa. Kaso ba ako medyo nag-ano pero na wara. Napaano daw. Sige lang, sir. Okay na? Nahiling na? Ay, alat ko na. Alat ko na, sir, tayo adjust kang technician midigdi ang sa imong presentation. Yung nga mga tugang, sabi kita na nga na medyo dyan po sa parte sa kadagatan na yung kantiwi, ha? Sabi, ang parting iyan ang paboritong paradahan kan mga tuna. Nag-aagi. Haligoy duman sa Jensen, Sa Jensen. Halawigo ng ang biyahe. Ha? Tas sa Jensen, baga mga tugang, pamusot talaga yan sa kaduro dalakulang tuna. Garo mga tao. Kadarakula. Kaya lang, aning mga primera klaseng tunang ini, kadaklan digdip, nag-import na, import-export. Pigpapadara na sa luwas kan Pilipinas. Okay na. Sige, sir, go ahead po. Garo okay na, sabi kang technician na mo. Catanduanes and Albay. Yan po yung tulong province na nakakasakop kaining Lagonoy Gulf. So inot po pag sinabi ta po na pag tigaristoryahan ta po ang tuna saro po siyang fishery commodity na actually mahalon siya. Expensive siya na fishery product. In fact, sa ibang country nga may mga bisita kaming Japanese ito na nagdigdi sa Bicol. Kang nahiling ninda yung tunang dakula na hali sa San Miguel Island, sabi ninda, it's worth a fortune. Sabi niya nga garo, ang sarong kadakula ngayang iyan, kung duman ngayon sa muya sa Japan, pwede ka na ngayon magbakal ngayon ka sarong sasakyan. Wow. Sarong auto. Arog ka iyan ka expensive ang tuna sa ibang country. So, ini pong tuna, saro po siyang classic sira na kabali siya sa tigapuntang family kang Scombridae. Kairiban niya po yung mga mackerel, tapos ini pong mga yung mga purupundahan sa Bicol baga po. Yan. So, ini pong tuna, tiga po siyang nomadic, ibig sabihin,
Di siya nakatinir lang sa sarong lugar. Mhm. Nag-iikot siya. In fact, nagluluwas nga ni siya sa Pilipinas and nakakaikot, babalik. Ayan. Okay? Lakwatsero siya, sir. Lakwatsero. Lakwatsero, tama po yan. Sige. Kumbaga, ang term nga ng tigagamit kay yan sa fishery, yung transboundary. Mhm. Wala siya boundary nga. Iningayadig di sa nangyayari sa Pilipinas. In fact, nakakaabot siyang Mexico, nakakaabot siyang Japan, nakakaabot siyang sa Taiwan. So, lakop siya. Kaya nga ni ang pag-manage kay ini fishery na tuna, difficile. Kasi pwedeng sa sarong country, iba man ang pulisiya niya. Sa sarong country, iba man. Oo. So, difficile siya na i-manage. Mhm. So, yan. So, yan po, kung mahilig na po dito sa picture na yan, ang tuna and tuna-like na species are important economically because pagkaon siya. Mhm. Okay? So, iyan nga, ining sa baba na picture kung mahilig dito, nahilig yung Mount Mayon. Mhm. Saro po ining picture na kuha sa San Miguel, dito sa port ng Tabaco. Tabako, okay. Ali sa San Miguel, oo. Ang principal na market tuna species sa Bicol, yan yung yellowfin tuna, Mhm. yung bangkulis. Bangkulis, okay. Although, dakol nga ni kitang classic yung bangkulis na kung minsan mahihiling ta sa siraan may igwa kita ki buro bangkulis na tiga-apod. So, Mhm. mga sarong kilo ang sarong pidaso. Pidaso. Pero ang tuna, minadar ko laon sinda. May sarong klase nga ni tuna na yung largest recorded, yung bluefin tuna, nag-abot siyang 670 kilos. Wow. Sarong pidaso lang. Magabaton. Almost halos magsasarong tonelada na. Mhm. So, nadakop siya sa Canada, Mhm. sa Nova Scotia. Okay? So, yan. Kung hilingon na po, ini ang typical na itsura kang tuna. So, kung mahiling na po ang tuna, ang sa iyang shape, tiga po siyang torpedo-like. Pero baga bala. Mhm. Diyan Ang guys, karakteristik diyan guys, sir, kaya- kinupyakan mga ang torpedo diyan sa tuna. Ang itsura. Pwede. Kung nilunod na magkakayo ang torpedo, ang design niya, arog mang kainin na yes. streamline siya para makaskas lumangoy. Yes, oo. Yan. So, kumbaga, ang tuna, adapted siya para lumangoy kimakaskas. Mhm. Ang sarong tuna sa mga literature, sa mga pag-aadal, can reach up to 70 km per hour. Wow, grabe Kaskas sa paglangoy. Mhm. And pwede siyang mag-dive hanggang 1,000 meters Mhm, grabe. kay Rarong. So, ini talagang tuna exceptional, Mhm. masasabi ta. Ang mga tuna, arang kaining yellowfin and sa mga pundahan sa tigapod ng skipjack tuna, nagtatravel sinda in search of food. Mhm. Meron siya things, maski anong na organismo, sarong factor kang pag-migrate ninda yung pagkaon. Pagkaon, oo. O, tapos sa may maray na pagkaon, syempre, dumansinda. Mhm. Although, ini pong sa mga darakula na tuna, yung yellowfin, bluefin, aside from pagkaon, nagdudumansinda sa tigapod ninda yung natal ground, Mhm. kung sa insinda binunay, Okay. para mag-ifon man sinda, Mhm. para duman man sinda magbunay. Pag naabot na ninda so mature size ninda. Mhm. Okay. So yan. So, ang ining tuna kung mahiling ta, kung maobserbar ta baga po sa siraan, pag nahiling ta, ang sa iyang meron siyang sa tingin
po na excellent na camouflage. Mhm. Na pag ang sa ibabaw kang tuna maitom, tapos ang sa irarong niya maputi. Mhm. So kung hilingon ta po ining characteristic na ini, pag may syempre sira man ini, meron man kay predator sa ita, Mhm. or kung may kakaunon man sinda, pag yaon sinda sa iraro, madiklom ang tubig, day sinda nahiling. Mhm. Pag nag-ibabaw man sino, pag nasa ibabaw, so sa iraro man na potential predator sa inda, ang paghiling puti, day sinda basta-basta na nahihiling. Mhm. Kaya, yan, yung camouflage. Okay. So, yan po. So, ini pong mapang init, kung hilingon ta po, iyo po hindi so lugar sa Kinaban kung saan may mga tuna. Okay. Ang tuna po, may duwang grupo sinda, depende kung saan sinda nakuha. Mhm. Igwa kita-kitiga po na mga tropical tunas, ining mga tuna na ini, siyaw na inidigdi sa along the equator. So, napo pa sa Pilipinas, and duman sa mga tropical countries. Okay. Sa rong grupo man sinda. Sinda yung mga ining yellowfin tuna, scientifically known as Tunus albacares, digdi siya tropical species Mhm. ang tunang ini. Digdi na nakukuha sa tropical region. Kaiba niya po yung skipjack tuna, Mhm. so pundahan. So mahiling na po sa siraan mga po. So may kurit siya sa irarong sa iyang body. Ayan. Ining pink na ini, digdi na ako kainin yung mga tropical tunas. Okay. Igo naman kita kung sa mga intermediate, may pointer pala po. Ayan. So ini po na nasa tahaw, yung nag-overlap yung blue at saka yung pink, Mhm. ini naman yung mga intermediate tuna. Mhm. Example kay ni yung big eye tuna, scientifically known as Tonus obesus. And last, sa blue, ito naman yung mga temperate tunas. Okay. Yung mga tunang ini na nadadakop sa malilipot na lugar. Ini ang mga tuna na minadarkulaon. Mhm. Example kay ni yung bluefin tuna, naigwa kitang Pacific, igwa kitang Atlantic, and meron na southern bluefin tuna. And igwa naman kitang blackfin, Mhm. yung Tunus atlanticus. So, dakol pong klase ang tuna, bako lang ang pagunata lang, sarong klase lang siya na mahilig sa market. Mhm. So, bako po yan, dakol po siyang klase. Sa ini po yung mga listahan ng mga tuna na commonly na nadadakop digdi sa Pilipinas. Yung skipjack sa tigapuntang pundahan. Pundahan. Oo. Oo. Yung yellowfin. Yung pong sunod, yellowfin tuna, big eye, albacore. Yan. Yun yung mga tuna na nadadakop digdi. And common ini nahihiling digdi sa Pilipinas. Mhm. Ini naman po natigapod na kawa-kawa, scientifically known as Euthymus affinis. Kadaklan po kay ni nakukuha digdi baga sa West Coast kang Albay Oo. and sa Pilipinas. Mhm. Day ko aram masyado kung ano ang Bicol kay ni gagamit. So ang kurit niya naman kay ni nasa itaas Mhm. kambani niya. Ining duwa po sa baba, yung bullet at saka yung frigate tuna, ini sa tigapuntang Turingan Okay. sa Bicol. Yun ang Turingan. Ay, ang turingan Minsan pa, pa- ang turingan pa lang, sir, lahi maninik ang tuna. Opo, Okay. sa pamilya po siya kang tuna. Mhm. Family is Combridae. Okay. Pero iba po siyang sa taxonomy kaya ibang genus na tigapon. Oo, iya, oo. Pero sa pamilya po siya kang Tuna. kang mga tuna. Okay. So, yan po. Okay. Ini po. So, kung hilingon ta po, ang tuna, dati ang idea ta kang mga sira
cold-blooded. Mhm. Pero may mga klase kisira na warm-blooded. Warm-blooded. Saro na nga ni ining tuna. Oh, So wow. pag sinabi ka baga po na warm-blooded, ang sa iyang body temperature, iba kang sa iyang environment. Mhm. Iyan ang basic definition ta kang warm-blooded. Warm-blooded. Oo. So ining tuna pala, warm-blooded siya. Bago siyang cold-blooded. Okay. And ang interesting characteristic ay ni sa biology niya, iba siya kitigapod na ang term gani sa Latin yung rete mirabile or sa English, wonderful network Mhm. or net. Garo baga po siya, so kung mahilig na baga po ang refrigerator, Mhm. so mga lumang klase ng refrigerator ka ito, Mhm. igwa siya kang so garo metal baga na parang net, Okay. na kung saan yung init na hali sa laog, tigda-diffuse niya paluwas Paluwas. Okay. sa refrigerator. Ang mga tuna, igwaman kay araw kay ng mekanismang sa indang lawas. Lawas. Mhm. Kung kaya't, yung malipot na blood vessel na yaong duman sa surface ninda, Mhm. tigpapainit sinda kang dugo na hali duman sa laog. Okay. Mainit kumpara duman sa lugar kang lawas ninda sa luwas. Sa luwas. Oo. Kung saan sila naglalangoy-langoy. Kung saan sila naglalangoy-langoy. Mhm. So kaya iyo po ini ang sarong mekanismo na kung nami-maintain ninda kang mga tuna na maski magduman sinda sa malipot na parte kang dagat pag minairarong sinda 1,000 meters below the surface, maski malipot duman, nami-maintain ninda yung body temperature above the ambient temperature or yung temperature ng environment ninda. Okay. Mhm. Saro po yan na mechanism kang tuna that distinguishes tuna from other bony fishes. Mhm. Kaya palan sir Rinanday siya takot magduman sa hararumon, sa maliputon. Igwa palan siyang araw kayo na mekanismo, ano? Tama po. Mhm. Sa kanya mangyari sa mga whales, mabaga po, sir, igwa man siya kang sutigapod na blubber. Mhm. So parang cover siya, insulation, kang body ninda, na dai naparehas. Kung garong may jacket sila, Mhm. pag nagduman sa iraro, dai na Oo, liliputan. tama. Oo. Okay. So yan. Idagdag ko pa, Sir Seth, dito sa topic na ini. Minsan baga po nadadamot sa kunana, ining ngayang sira ngayang ini, nagkukos nga ini ki allergy. Mhm. Pag napagkinaon mo nga isang minagatol, Okay. lalo na ining sa tigaputang turingan tapos pundahan, dakol kitang nadadangog ka na nagkukos ki allergy. Mhm. Saro pong rason ka ini kung nagkakaigwa ki allergy, iyo po ini sa tigaputang histamine fish poisoning. Mhm. Ang poisoning po caused by accumulation kaining histamine. Pag nagbakal-baga po kita, pag nagkakaigwa-baga po kita ki allergy, nabakal kita, mabakal kaya kung clarity, antihistamine kaya ini. Antihistamine, okay. Na, kumbaga, ang histamine na ini, ini-neutralize. Mhm. Sa sira, nagkakaigwa ki accumulation ining histamine, depende sa pagdakop kang sira. Mhm. Pag ang sira kaya po, so, ang pagdakop sa iya, haloy so tiga po na struggle. Okay. So, pag nag-bandwidth ka baga po, grabe ang pahunot-hunot. Mhm. Mhm. So, bubutungon mo siya, tapos i-release mo. Ang sira, pag grabe ang tig-exert niyang effort, ang sa iyang lawas, nagpo-produce siya kay tigapod na amino acid na tigapod na histidine. Okay. Ini pong histidine na ini, pag namametabolize siya, especially ka ining mga bacteria na present sa lugar kung saan mo na siya kinaag after madakop mo siya, Mhm. ining bacteria ini
ang histidine, ti-convert niya siya into histamine. Okay. Kaya nagkakaigwa ki accumulation. Kasi sa muscle din, dakol na histidine. Pag may bacteria, pag dakol na histidine, dakol na mako-convert o metabolize yung bacteria kay histidine, magiging siyang histamine. Kaya ang composition or ang content ng histamine duman sa sira nahalangkaw. Okay. Kaya iyan nagkakaigwa ki nagkukos siya ki allergy. Saro pang mahihiling tabaga po. Natangeta ini ngayang tuna ngayang ini balungsi, ini ngayang tuna ngayang ini mapulahon ngayang laman. So mapulabagang laman, ito ang mahal, expensive siya compared naman sa sumalumsi. Tigigibong sashimi, sir. Yan. Ang tigigibong sashimi sumapula. Tayo ito ang expensive. Ay ito ang masiram. And syempre, pag nahihilig tabagang papula, ang idea ta dyan, presko. Presko, oo. Although ini nga ni mga sumalumsi na presko man siya, pero ang quality kaya kaini bakong masiram compared kang sumapula. Ang rason kaya po dyan, maski parehas na species inda, ini kaya na malumsi, yung pale in color, yan sa tigapod na burnt meat. Pag ang balik kita naman sa kunya, pag grabe ang struggle, pag haluin mo siya madara sa ibabaw, siyempre, ang sira na ini, grabe ang tig-exert niyang effort sa muscle niya, minainit yung lawas niya. Tapos, aside kang nag-iinit ang lawas niya, yung muscle niya, nagpo-produce pa tigaputang lactic acid. Okay. Ang lactic acid na ini, nagpo-cause ini kang pagiging acidic kang muscle. Kaya nagkukos siya na ang color kaini maging malungsi. And bako siyang, kung sa Bicol baga, bako siyang makubol. Iyo. Sir, narunduman ko lugol sir sa joke baga. Baga ang ano da po, ang pakwan da po sir malungsi, nahulog kaya yan. Iwan sa sira. Pag grabe ang struggle, bago siya mapasify baga dyan sa pakahawa sa tubig, yun ay nangyayari, naglulong siya ang laman, tapos nakakaigwa nagkukos ng histamine, yung gayon yan ang mga nangyayari. Kung gusto sabihin kayo ni sir, pag ang tuna nadadakop tulos na less ang struggle niya, ang tsansa is mapula ang sa iyang laman, and then day siyang baba ang tsansa na mag-cause siya ng allergy, mag-trigger siya ng allergy sa taong makaon sa iya. Tama po. Although, ang allergy kaya, relative siya. Oo. Depende man sa tao. Tama. May mga tao kaya na sensitive sa elevated amount of histamine sa body. Iba naman iba na bakong sensitive. Oo. So, iba-iba ang reaction kang lawas ta. Kaya maski parehas na classic kisira. Nagkaon niya, kahampang mo siya, sarong putahe, pero siya, nagkaigwa ka allergy, ako dae. Kasi iba man yung reaction kang lawas ko sa amount ng histamine. Sir, gusto ko lugod din ihapot sa imo, ang mampunto taligdi is, paano malikayan na ang pagkakaon mong tuna is, dae magkaka-trigger dae makakapalala kang allergy mo, kung igwa ka, kung ano ka duman, sensitive ka duman. Sabi mo ba kaya, sir, igwa siya ng garuit na to, histidine, sabi mo, na pag nag-ano siya, nakakasalak siya sa mga bacteria. Okay po. So yan, ang susahapot mo po na ito, sir, ang pinakang key duman para maiwasan niya, pag-abot na duman sa pagdakop kang sira. Okay. Actually, digdi po sa discussion ko later, igwa po duman na section na i-istorya ko po kung ano yung ano ang tigigibo kang gobyerno kung paano maiwasan ang araw kaini sitwasyon. Okay. So,
Iko na po, pahapyawan ko na po yung mga masurunod na. Sige, na- sir. Ako kaya, Ay. sir, gusto ko, sir, makover yan, importanteng parting iyan. Sa paano may 10 minutes na lang kita. Okay po. Sige, Sige sige po. po. Go ahead po. Okay. Ang iko na lang lugod tabi. Ining party kang discussion ko kung saan ini po. Okay, sige. Ang digdi sa Pilipinas, igwa kisarong NGO, yung WWF, Mhm. nagpo-promote sinda na dapat ang mga sira, ang mga tuna na madadakop, nag-agi sa tigapudang sustainable na paagi kang pagdakop kang Mhm. sira na ini. Saro sa mga tigigibo ninda, yung tigapod na eco-labeling na dapat pag ang produkto mo igwa ka ining seal kang Marine Stewardship Council, Mhm. ibig sabihin ang sa imong sira na nadako or ang kooperatiba nindo nagdadako kang tuna na ang paagi is maray and sustainable. Paano naging sustainable siya? Sustainable siya in a sense na ining pagdakop ninda nagagamit sinda ki sarong klaseng hook na banwit Mhm. na is dakula. Na ibig sabihin, yung madakop, dakula na. Mhm. At the same time, yung sira na nadadakop ninda, less ang struggle. Kasi, pag dakop ninda tulos, igwa na sinda ki so tiga ba na post-harvest na technique na tigigibo para maiwasan ining tiga production kang histidine Mhm. sa muscle kang sira. Okay. So digdi po sa Pilipinas, sa Lagunoy Gulf and sa Mindoro, kasi yun ang duwang lugar dito sa Pilipinas kung saan ang WWF or yung World Wildlife Fund for Nature Mhm. tigigibon ninda na maging sustainable ang pagdakop kainit tanganing day maubos, and at the same time yung quality kang madadakop na sira Mhm. maray Mhm. diit ang histidine or halos wara na histidine na ma-produce kasi less ang struggle kang pagdakop na ini kumpara kung magamit sinda kang ring net. Mhm. So kanya po kalansisi Iyo. they need that tiga-advocate ang paggamit kay ni kalansisi kasi hindi siya selective or non-selective siya maski susaradit madadakop, Mhm. and at the same time and most importantly yung quality kang sira na nadadakop kay ning ring net bako siya kasing gayon kaining sira na nadadakop by means of Tigwa banwit. tunahan line Oho. na magayon ang quality kang sira. So kumbaga ang sikreto na lang naman is yung type of fishing gear na tigagamit, Mhm. yung bandwidth, and at the same time, yung tigapuntang post-harvest technique. Mhm. Napakadakot kang sira, igwasin daki kaagan duman na may yelo. Mhm. Kasi kung ang sira na initan siya, dahil kaagad na kag sa yelo, posible na dumang kay bacteria Mhm. na ma-add sa deterioration kay ning tuna and magkukos siya ki allergy. Mhm. So yan ang, kumbaga ang sekreto ko is yung pagdakop, Mhm. primero, and pangduwa, kung paano mo siya i-store, itatago. Mhm. Kasi ini mga parasirang ini, dati nagdadakop sila, digdi lang sa hampang, sa Lagunoy Gulf. Mhm. Hampang siya. Pero, dahil paubos na ining mga sira na ini, nagdadakop na sinda, dumana sa parting tigapon sa ng sirangan. Mhm. Around 150 kilometers from the shoreline, Wow. pasiring duman sa Pacific. Mhm. Open So- sea, sir, sa mga open sea. Yes. Mhm.
So pumili mo ta po, ang distansyang iyan, kung wala asinda kimaray na post-harvest handling technique na tigi-employ, syempre, ang sira, ma-deteriorate. Tama, oo. Marurugok, sir, kumbaga. Marurugok siya. Tama po. Oo. Marurugok po siya. Kaya yun po yan ang tigi-iwasan. Kaya kung mahiling ta po, ang mga malungsi na classic tuna, yan po, so, dahil kung mantig sasabi na rugok na siya, Oo. pero bakong magayon ang quality kumpara naman sa mapula. Mapula. Kasi, tama. Yan, yung handling niya, iba. Kaya yung mga tunang na nadadakot by tuna fishers tigi sa Lagunoy Gulf and yung mga nag-employ ka ining sustainable fishing method, magayon ang quality. And pandua pa, so post-harvest handling technique. Na mabiyahe sindang mga duwang aldaw, hali naman sa sirangan, kung dainin na nayiluhan ng maray, yan, pangit ang quality. Pag-abot digdi sa gilid, sa port, medyo nag-deteriorate na siya. So, bakal kang sira. Kung siguro, Sir Seth, kung mahilig mo po, may mga nagbabakal baga kang tuna na tidara sa Manila, igwasin na kang supantusok. Nagtitusok ninda, duman sa laman, and nako asindaki, diit, yung layer kang meat, nahihiling ninda kung anong klase, kung mapula ito or so malungse. Pag mapula siya, di bakal na mahal. Oo. Halangkaw. Tama. Kaya, saro ka ining rason na tiga-advocate yung WWF na pag-araw kaya kayo ni ang ganyan mo, ang pagdakop mo, sustainable, magayon ang pag-handle mo, kasi tituturoan kang WWF kung paano i-handle yung post-harvest handling, mababakal siya sa halangkaw na presyo. Yan, tama. So yan po ang sarong rason kung magayon na advokasya kaining WWF na dapat merong certification. Kasi pag may certification araw kayo, ibig sabihin, magayon ang quality kang meat, kang tuna, and at the same time, nakatabang ka sa pag-manage. Kaya nga po, sabi ko, kasubago, difficile siya i-manage kasi transboundary. Iba-ibang country, posibleng iba-iba yung sa iyang polisiya pag-abot sa sa size limit. So, araw po yan. Sir Renan, araw mo, sa haliputang panahon na pag-ulay-ulay, dakulong ka pong na-share na ngunyan nga ni, day ko araw, huna ko ang turingan, bakong lahi kang tuna. Lahi palan siya, ano? And, sir, day na kita nin oras, inabot na kita nin oras. Sige, sir, itataw ko sa imong natatada-tang 2 minuto para po i-recap mo ang sa imong discussion or kung ano pang pwede mong idagdag antes kitang magtapos kang sa tuyang programa, sir. Go ahead po. Sige po. Siguro yung may dagdag ko na lang po na ini pong tunang ini na nahihiling ta sa market, yung mga size niya na mga 1 kilo or minsan nga ni sa pa, ini pong mga klaseng tunang ini, so tiga-punta siyang mga juvenile. Na ang pagdakop kay ni or ang pag-consume kay ni, bako siya, dahil siya nakakatabang sa pag-manage kay ni resources na ini. Kasi, tingdadakop mo, so sira, na dapat madakula pa, and dapat magbubunay pa sinda para makadagdag sa populasyon, kaining tuna na paubos na. So, iyan po in fact, ang mga pag-aadal po, ang pinakang sadit na classic tuna na reproductively mature o ibig sabihin, may capable na para pagbunay, ang size niya is almost 2 meters. Dakula, no? Dakula talaga. Dakula. Ibig sabihin, hindi man nagkakadarap na yaon sa market na 1 kilo ang size niya, immature pa siya. So, and bako pa nga, ang nabit kaya bakong pasiram.
So may tigapod kita sa Bicol yung kuratsa na klase siya kituna, so sa Radet, mga juvenile pa siya, mga immature pa yan. So yan lang po, Sir Seth. Although dako panganin ko na prinipera ko, pero yun. Sir Renan, i-ano mo lang yan, i-gilid mo lang, isasaray mo lang yan, prepare mo. Maparto kita ligdi, magpili ka mo mag-mensahe po sa BU Extension Management Division for another episode kay ni para may padagos mo ang sa imong discussion. Okay. So, dahil na si Sir. Sir, salamat pong maray kan sa imong paghiras kang mga informasyones, mga importanteng kabatiran, tapit po naman sa tuna. Kaya ang mensahe niya to, sa tuyang mga paraan tabay, dahil masyadong magpardara ko po ng tuna kung saralit pa. Kaya lang, kung minsan talagang araw mo na, ang pangangay po sa pagkakan at sa paghanap buhay, yan po ang nagiging culprit. Kung nata, maski aram ta, nalay pa tayo dapat pigigibo, napipiritan kita. Pero dahil ta pwedeng isabihon, i-justify na gibuhon taan mga bagay na dahil dapat gibuhon, mga tugang. So, inabot na kita ng oras din pamamaaran sa pangaran kang Gabos na Opisyalis kan Bicol University, sa pangaran ni Professor Rowena Wengsoylo, ang Direktor kan BU Extension Management Division, asin sa iyong mga mahiguso na staff, asin sa pangaran ng sa kuyang partner sa Professor Edgar Barameda, na yung niya na ang bagong din kang BU CBEM. Sa pangalan po ni College of Arts and Letters, sa kuyang din si Dr. Leticia M. Lopez, ako sa indong amigo sa radyo, ang sa indong lingkod, Seth De Matera. Salamat po kan sa indong pagantabay. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdisa na sa Radyo Veritas Legazpi.